Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Рашәарамза 12 рзы иазгәарҭеит Урыстәыла амш. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ари аҳәынҭқарратә ныҳәа идиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин. 1990 шықәса рашәарамза 12 рзы иҟалеит аҭоурыхтә хҭыс. Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә суверенитет азы адекларациа адкылара. Адокументалтә хроника иарҵабыргуеит ари амилаҭтә ныҳәа иаԥхьа неиуаз иуникалтәу аҭоурых абеиара ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Иахьатәи Урыстәыла ари аекономикала иӷәӷәоу, уаҵәтәи амш азы агәрагара зцу ҳәынҭқарроуп. Ахәашьара уадаҩуп ҳтәылақәа рыбжьара астратегиатә еиҩызара аҿиараҟны хаҭалатәи шәлагала ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Рашәарамза 12-13 рзы официалтә визитла Аԥсны иаан иҟоуп Кавказ ашәарҭадареи аҭышәныртәалареи рзы Жәларбжьаратәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәа рделегациа. Урҭ раара хықәкыс иамоуп иааиуа Женеватәи аиԥыларақәа рҽырзыҟаҵара. Рашәарамза 12 рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҟны имҩаԥысит Даур Ақаҩба иделегациа алахәылацәеи реиԥылара. Аиԥылараҿы адәныҟатәи аусқәа рминистр Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәа рыхшыҩ азишьҭит Қырҭтәылатәи аган Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа дара ишырҭаху ишаадырԥшуа. Ахәҭакахьала, Қырҭтәыла аԥыза-министр рашәарамза 3 рзы аҳәамҭа ҟаиҵеит, 2018 шықәса рзы Қырҭтәыла аиҳабыра аԥара азоуражьит аптәы анырҵәаразы ахәшәқәа рахәара, урҭ Аԥсны аиҳабыра ирыҭан ҳәа. Я хотел бы обратить очень серьёзное ваше внимание на один факт, который имел место быть. Речь идёт о докладе премьер-министра Грузии, который был представлен парламенту Грузии, который касался отчёта о ходе выполнения правительственной программы на 2018-2020 годы. Мы давно уже отмечаем сложившуюся, укоренившуюся тенденцию грузинской политики и грузинского руководства представлять мировой общественности ситуацию, которая складывается в Республике Абхазия, в своём свете. Но последнее время мы стали отмечать, что Республику Абхазия стали использовать и в некой внутриполитической борьбе в грузинском правительстве. Было озвучено то, что в 2018 году правительство Грузии выделило порядка 600 тысяч лари на приобретение препаратов для борьбы с мраморным клопом. И всё это было передано правительству Абхазии. Я хочу ответственно заявить, что правительство Абхазии не принимало ничего от правительства Грузии. Все те препараты, направленные на борьбу с мраморным клопом, которые поступали в Республику Абхазия, они поступали по линии международных организаций на деньги, которые выделяются донорскими организациями и которые никакого отношения к бюджету Грузии не имеют. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа изаамҭанытәи аилатәара. Уаҟа аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ибаҟа апроект азы аконкурс рылаҳәареи, иара убас Аҟәа ақалақь аҿы Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа архиаразы аплани. Убри инаҷыданы аӡбамҭа рыдыркылеит Очамчыра ақалақь аҿы иара ибиуст апроект азы аконкурс рыларҳәарц. Аконкурсқәа аҩбагьы реихшьаала ҟаҵахоит 2020 шықәса лаҵарамзак азы. Убасгьы акомиссиа аӡбамҭала аконкурс рылаҳәоуп Гәдоуҭа ақалақь аҿы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рмемориал аиҭашьақәыргыларазы апроект. Ари аконкурс аихшьаала ҟаҵахоит ҳазну ашықәс анҵәамҭаз. Аԥсны атәылахьчара аминистрра Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә ҳарраԥҵараиурҭа аԥшьбатәи акурс акурсантцәа ирҭиуан аҵыхәтәантәи аҳәынҭқарратә ԥышәара. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Товарищ полковник, курсант Джоба для сдачи государственного экзамена прибыл. Есть. Ԥшьышықәса ирылагӡаны Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда ҟаҵаратә-арратә ҵараиурҭа акурсантцәа рзы амаҭәарқәа ирыԥхьон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи Урыстәылатәи арратә академиақәа ирылгаз аԥсуа афицарцәеи. Аԥхьа инаргыланы исҳәар сҭахуп, иахьа игәы иаахәаратәы иҟоу мшуп, Аԥсны аҳәынҭқарратә ухьчаратә министр азыҳәан, Аԥсны жәлар рзыҳәан, иахьа Аҟәатәи иреиҳараӡоу аҵараиурҭа иаунашьҭуеит аушьҭымҭацәа, урҭ ԥшьышықәса рыбжьара имаҷымкәа идырбан аԥышәарақәа рзыҟаҵара есыҽны иаҳа исышьҭаҵо убаратәы иҟоуп. Ара еиҳараҩык аҵара дзырҵо Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҟынтәи арҵаҩцәа, нас академиақәа ирылгаз, Урыстәыла академиақәа ирылгаз аԥсуа афицарцәа, урҭ роуп. Арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа рдырра зеиԥшроу аилкааразы аминистр Мираб Кьышьмариа идҵала еиҿкаан акомиссиа. Дара роуп акурсантцәа рырратәи егьырҭ азеиԥштә маҭәарқәеи рзы рдырра ахәшьара азҭо. Иахьа иуҳашьҭу аҷкәынцәа рхыԥхьаӡара 15-ҩык ыҟоуп, даараӡа ҳреигәырӷьоит, аҵаралагьы еибыҭоуп. Иахьа ҳара ҳзы, ҳаушьҭымҭацәа рзы, даара гәырӷьара мшуп, иахьа иарҭоит дара аҵыхәтәантәи аҳәынҭқарратә ԥышәара, анаҩс арыцхә 25 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ираҳҭоит аҳәынҭқарратә ҩаӡара змоу адиплом, насгьы аԥхьатәи афицертә хьӡы леитенант. Сынтәа Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа иалго рахьтә аӡәы иҵара хиркәшеит ибзиаӡоуп ҳәа. Ҳаԥхьаҟа август азы арратә ҵараиурҭаҟны ҩаԥхьа аԥышәарақәа мҩаԥгахоит, иара иҭало амахашьахала изеиԥшроуи рдыррақәа реилкаареи рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеидкыла аиҳабы Гәлиа Қьычԥҳа лиубилеи инамаданы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи анапхгареи ажурналист Екатерина Бебиаԥҳаи еицеиҿыркааит ахәылԥаз. Шәаахәаԥш ахәылԥаз аҟынтәи Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Агәаларшәаратә хәылԥазы абас ахьӡуҵар ауеит аиубилиар лыхьӡала еиҿкааз аусмҩаԥгатә: ашәҭқәа, аҳамҭақәа, ажәаԥхақәа. Лзыркит Гәлиа Михаил-иԥҳа лаҳаҭыр азы еизаз акыр шықәсқәа илывагылоу лҩызцәа. Ҳаиқәшәара ҵакыс иамоу Гәлиа Михаил-иԥҳа Кьычба, Аԥсны анацәа рхеилак аиҳабы, ҳаԥсуа анацәа раԥхьагыла, Аԥсны ахы-аҵыхәа акәымкәа, Аԥсны налҵгьы иеицырдыруа ҳаԥсуа ԥҳәыс нага, 70 шықәса лхыҵра иазкны ҳаиқәшәеит. Ҳазегьы напеинҟьарыла илыдаҳныҳәалап абри аԥҳәызба лиубилеи. Аилатәара иалахәыз жәаҳәарада иазгәарҭон егьырҭ зыҷкәынцәа аибашьраҿы иҭахаз анацәа аӡәырҩы реиԥш, Гәлиа Кьычба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, иара убас аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы рзы иаалырԥшыз ачҳареи аҟәыӷареи. Араҟа ҳреихырхәоит анацәа, урҭ ирыхәҭоу, ишахәҭоу макьана иҟаҵаӡамзаргьы. Лԥасгьы Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба иҭахара азы илызцәырнагаз лгәырҩақәа, лыхәрақәа неиқәҳәаланы, лкасыш еиқәаҵәа наҟ инықәҵаны, аԥсадгьыл амаҵура днахагылеит. Иахьагьы иналыгӡоит луалԥшьа. Гәлиа Кьычба лыҷкәынцәа ҩыџьа Арзамеҭи Дмитри Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, раԥхьатәи амшқәа инадыркны рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Лыҷкәынцәа руаӡәк Арзамеҭ Ҭарба марттәи ажәылараан дҭахеит. Данҭаха ашьҭахь ихҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Аилатәарахь дааԥхьан Арзамеҭ Ҭарба дызлаз абаталион Евкалипт акомандаҟаҵаҩ, Аԥсны афырхаҵа Автандил Гарцкиа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аҭынчра. Абра иззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, даара аџьабаақәа жәбахьеит аԥсҭазаараҿы, аибашьраан шәыҷкәын Аԥсназы ҳәа ихақәиҵеит, аха зегь акоуп, ихьцалак шәара шәгәы кашәмыжьӡеит, шәхы шәаиааины шәҳавагылоуп. Сыҷкәын дызбазшәа сгәы ҟалоит, Арзамеҭ иҩызцәа шәанызбо, лҳәоит адоуҳа мч ӷәӷәа злоу афырхацәа ран. Лԥа изылкыз ажәеинраала иалху ашәа налыгӡеит Аԥсны жәлар рартист Людмила Гәымԥҳа. Как мне трудно без тебя, сын мой, мой мальчик, отзовись, любимый. Вернись, сынок, в свой город дорогой, в свой Гәлиа Кьычба Аԥсны аибашьра анеилга инаркны аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеидкыла хантәаҩыс дамоуп. Агәырҩеи ахьаацәгьеи змаз иҭахаз афырхацәа ранацәа реидкыла рылалшеит, иара убри алагьы рхьаа ларԥсыҽит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ранацәа. Исгәалашәақәо рацәоуп Гәлиа иҟалҵахьоу. Абольницаҿ сышьҭан, сбара ҳәа инеиуан есҽны. Убра иахьнеиуаз, нас, аԥсуа ԥҳәыс ашәы лшәыхра даара ицәгьоуп убри аҩыза ахҭыс нахыс. Ааи, аха абарҭ рыхҩыкгьы еиманы инеит, Катиа, Гәлиа, Заира. Акасы сзаархәеит, кәаԥ-кәаԥ ақәыԥсаны. Бкасы ҳбылуеит, иҳаҭыр ҳәа акасы схырхит. Акасы исхырхыз убри аҷкәынцәа анышә иахьамадоу апарк аҿы ирбылит. Абри уаҳа анацәа хаҵатәыс ирмоуааит. Ахәылԥаз зызкыз аиубилиар лымшира лыдныҳәало иазгәарҭон Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы лара илылшаз шырацәоу. Иара Гәлиа иҟалҵахьоу зегьы-зегьы иреиҳау ҳәа сара исыԥхьаӡоит, уи макьанагь иҭҵааҵәҟьаны иҟаӡам, аха дасу дахьгылоу иус уаҩҵас гәык-ԥсыкала, иԥсыцқьала инаигӡозар, убри ауп аидеологиагьы. Абри иҟалҵаз аидеологиа илыцҟашәҵаз, еицҟашәҵаз еиҳау акгьы ыҟаӡам. Аилатәара ахыркәшамҭаз аиубилиар иҭабуп ҳәа ралҳәеит еизаз зегьы. Сыԥсҭазаара убыс имҩасит, разҟыс исоуит абра еидтәалоу даҽа рӷьырак анацәа, Аԥсны анацәа рааигәара сгыларатәы. Ҭабуп идуӡӡаны иааиз зегьы, гәыкала бзиа избо роуп арҭ ауаа. Ари ахәылԥаз иалагӡаны Гәлиа Кьычба лыԥсҭазаара иадҳәалаз ахьаа зҭыз ахҭысқәа реиԥш, иара убас илахҿыхыз ахҭысқәагьы ргәаладыршәеит. Еизаз идырбан архивтә кадрқәа. Иҳәатәуп, ан лзы ишымариамызгьы, лгәырҩа аиааира шлылшаз, иара убри алагьы егьырҭ анацәа рызгьы дышҿырԥшыгахаз. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсныҟа иааит Адыгатәи Республика амилаҭ библиотека аусзуҩцәа. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп 28 абиблиотека информациатә усхк аспециалистцәа. Урҭ раара хықәкыс иамоуп аԥышәеимдареи Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотека аусзуҩцәеи дареи аимадара рыбжьаӡареи. Аделегациа напхгаҩыс дамоуп Адыгатәи амилаҭ библиотека аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фатима Паниш. Лара Аԥсны абиблиотека ҳамҭас иазаалгеит Адыгатәи Республика ихымԥадатәу 27 шәҟәы рекземплиарқәа. Адыгантәи асасцәа хымш Аԥсны рыҟазаара иалагӡаны астолгьежьқәа мҩаԥыргоит, еиуеиԥшым акультуратә обиектқәа ирҭаауеит, иара убас Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь аныҟәарақәа рзеиҿкаахоит. Аибашьра анцоз, ижәдыруеит адыгаа шҳадгылаз. Агәра угартә иҟоуп арҭ гәыкала усҟан ишааз, ҳашьцәа шәоуп ҳәа ишҳадгылаз. Иахьагьы абри азҵаара ашьҭыхра, абиблиотека аус ашьҭыхра, абиблиотека аус аҿиараҿы адгылара ҳарҭарц ауп изааз. Рызегьы специалистцәоуп, абиблиотекаҿы иҟоуп ахырхарҭақәа рацәаны, хранилище иадҳәалоу азҵаарақәа, обязательно екземпляр иадҳәалоу афондқәа, абонемент аус шауа, аметодикатә наука азҵаарақәа шеиҿкаау, абарҭ зегьы дара ирдыруа ҳара иаҳдырҵо, ҳара иҳамоу даргьы ирго, абри аҩыза хықәкы аманы. Аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» имҩаԥысит апресс-конференциа. Уи аҟны амузыкадырҩцәеи ашәаҳәаҩцәеи азааҭгылеит ахатәы бызшәа аиқәырхараҿы аԥсуа ашәақәа иааныркыло аҭыԥ. Ажәабжь ацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Абзазара, анхамҩа, аҵарадырра, акультура уҳәа ахатәы бызшәа ауаҩытәыҩса рыԥсҭазаара аганқәа зегьы рҿы ахархәара амазароуп. Аԥсуа бызшәа мырӡразы ҳмилаҭ рзы ихадоу акы акәны иҟоуп, уи пату ақәҵаны аихаҳареи арбеиареи, уи знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Абызшәа еиқәырхараҿы аԥсуа ашәақәа иааныркыло аҭыԥ иалацәажәо апресс-конференциа иалахәыз иазгәарҭеит урҭ ахәыҷқәа абызшәа гәыбылра дыркраҿы ишыцхыраагӡо. Схәыҷы аахыс амузыка садҳәалоуп, ашәа садҳәалоуп. Еиҳарак исҳәоз аԥсуа ашәақәа роуп. Ашәа аҩра саналагагьы, нас аԥсуа ашәақәа аԥысҵо салагеит, убас иахьа уажәраанӡагьы нас иаԥысҵо ашәақәа зегьы ԥсышәалоуп ишаԥысҵо. Сгәаанагарала, дарбанзаалакгьы, Аԥсны нас инхо дарбанзаалакгьы инапы злаку аус аҿы иара илшозар абри ҳбызшәа хәыҷык аҩаӡара ашьҭыхра, ҳбызшәа иҵегьы ирылаҵәарц аҟаҵара, илшо зегь ҟаиҵароуп. Сара сганахьала, абарҭ аԥсуа ашәақәа рыҩрала, рынагӡарала, сганахьала, нас аԥсуа бызшәа аҿиара маҷк иадамхаргьы сахьацхраауа, уи сзы гәахәара дууп. Амузыка знапы алаку иазгәарҭеит еиҵагылоу аҿар еиҳарак азҿлымҳара зырҭо, зехьынџьара ираҳауа ҳаамҭазтәи ашәақәа шракәу, аха убри аан ирацәаҩымзаргьы ишыҟоу ажәытә аԥсуа ашәақәа рырҿыцразы дара ирыдҵаало. Апресс-конференциаҿы иалацәажәеит рашәара 14 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы имҩаԥысраны иҟоу «Иԥшӡоуп адунеи» захьӡу аԥсуа ашәаҳәаҩы Саида Габниаԥҳа хаҭалатәи лконцерт. Уи аҿы ашәақәа бжьыцқьала илыцнарыгӡалоит астудиа Ама Рекордс амузыкантцәа, иара убас аконцерт иалахәхоит асасцәа. Ааԥхьара рымоуп ашәаҳәаҩ Авто Канџьариа, ашәаҳәаҩ Нарсоу Абыхәба, иара убас Аҟәатәи актәи амузыкатә школ аҵаҩцәа, агитарарҳәаҩцәа Максим Бусловски инапхгарала, иара убас Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа астудент, аҵаҩы, апианинорҳәаҩы Валера Барганџьиа. Саида лашәақәа фышықәса, бжьышықәса шьҭа иҵит ҳарҿуижьҭеи, аус рыдысҵалоит саргьы ҳастудиа аҟны. Убри инаркны, раԥхьатәи ашәа ҳшалагаз инаркны, аконцерт ҳалацәажәон. Убри аҟынтәи ҳазнеихьан ҳәа сгәы иаанагоит, иара амузыкантцәагьы ианрасҳәа, иаразнак ирыдыркылеит. Насгьы иаҳҭаххеит абжьы бзиахарц, абжьы цқьаны, абри иҟаҳҵо зегьы азыӡырҩцәа ираҳаратәы. Убри аҟынтәи ҳҩыза азвукорежиссиор Москвантәи даауеит, насгьы араҟа Ҭемыр Нарманиа ҳазвукорежиссиори иареи еилахәны абжьы цқьа бзиа ҟаҳҵарц ауп, насгьы алашарагьы хәыҷык ҳазнеиуеит, арежиссиор дадкыланы. Апресс-конференциа ахыркәшамҭаз уи иалахәыз агәыҳалалра ауаажәларратә еиҿкаара «Кьараз» хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа Саида Габниаԥҳа ҳамҭас ирылҭеит раԥхьатәи хаҭалатәи лконцерт ахь ааԥхьара. Урҭ руаӡәки ашәаҳәаҩи «Сыԥсадгьыл» захьӡу ашәа ацыԥҵәах еицынарыгӡеит. Уа уразҟы знапы иану, аҿар ҳуцәҟьаӡом ҳа ҳАԥсны, уаԥхьаҟа абзиара узыԥшыз. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ҽынлеи ахәылбыҽхеи ақәа леира алшоит. Уахынла 18, 23, ҽынла 37, 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәареи сареи иаарыласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.